Waktu menunjukkan pukul 8 malam. Bisa-bisanya aku tertidur pada waktu ini. Saatnya bekerja paruh waktu di restoran cepat saji. Aku bekerja pada malam hari karena aku mengidap insomnia berat. Daripada aku harus melamun memikirkan kejadian masa lalu yang membuatku kembali teringat, lebih baik aku bekerja. Dengan ini, aku mempunyai penghasilan tambahan agar bisa mewujudkan keinginanku. Aku sudah tidak tahan bekerja di pelayanan umum. Sebenarnya, aku tidak suka bersosialisasi. Saat itu, aku pernah berkonsultasi dengan dokter psikiater. Aku menjalani terapi, bahkan setiap malam aku mengkonsumsi obat tidur. Percuma aku tertidur jika mengalami mimpi buruk yang mengingatkanku ke masa lalu yang kelam. Dokter mengatakan jika hal itu hanya sementara. Tapi aku tetap bermimpi buruk selama berhari-hari. Aku tidak tahan. Setelah itu, aku menghentikan terapi, membuang semua obat dan memutar otakku agar bisa menjalani kehidupan yang tenang. Akhirnya, aku menemukan kerja paruh waktu di malam hari dan beristirahat di siang hari selesai bekerja di rumah sakit jiwa. Pengunjung malam ini ramai sekali. Mengapa ini bisa terjadi secara tiba-tiba? Ada apa? Gara-gara tempat ini mengadakan acara, pengunjungnya jadi banyak sekali. Oh, begitu rupanya. Baiklah, aku harus bekerja keras hari ini. Seseorang memberikanku sebuah minuman. Minumlah agar kau mempunyai tenaga malam ini. Terima kasih. Seorang manajer memberikanku minuman berenergi. Lihat dia, apakah mereka sedang berkencan? Bisik salah satu karyawan. Tapi aku masih bisa mendengar bisikannya. Payah. Seorang gadis di sebelahnya tampak kesal. Lalu mereka pergi dan kembali bekerja. Aku tidak peduli. Jika dia menginginkannya, ambil saja. Aku tidak tertarik sama sekali dengan laki-laki itu. Seorang pelanggan mengabaikanku saat aku menjumlahkan pembayaran yang dia pesan. Aku ikut mematung saat seorang wanita memasuki restoran ini. Dia si cantik teman SMA aku. Mengapa dia bisa berada di sini? Saat aku sedang tidak ingin menemuinya sama sekali. Aku harus bagaimana sekarang? Haruskah aku berpura-pura sedang sakit? Tapi aku tidak pernah berpura-pura. Aku bukanlah seorang pengecut. Baiklah, akan aku hadapi sekarang. Toh dia tidak akan terlalu memperhatikanku. Aku di sini sebagai seorang pelayan, berbeda dengan dia seperti rembulan yang sedang bersinar. Lagi pula, aku sedang tidak memakai kacamata. Jadi, dia tidak akan terlalu mengenaliku jika kami berdua bertatapan. Ada apa? Mengapa kau melamun? Sial. Seseorang memergokiku saat sedang melamun pada jam kerja. Tidak, Anda tahu? Dia memegang keningku. Berani-beraninya manajer itu menyentuhku. Ingin sekali rasanya aku memukul kepalanya. Tapi aku tahan. Aku tidak bisa terlalu menunjukkan sikapku yang sebenarnya. Badanmu dingin sekali, sebaiknya kau pulang saja. Hari ini akan sangat melelahkan. Lebih baik kau beristirahat saja di rumah. Kesempatan yang bagus. Aku harus memanfaatkan kesempatan yang baik ini. Terima kasih, semoga Anda selalu diberi kesehatan. Aku pergi. Tunggu. Ada apa lagi? Apa sebenarnya dia sedang mengujiku agar aku tidak pulang dan tetap bekerja? Sialan. Sebaiknya aku antarkan kau pulang. Tidak, terima kasih. Akan lebih baik jika saya pulang sendiri. Saya merasa tidak enak kepada karyawan yang lain. Dia terdiam dan aku pamit pergi. Malam yang sunyi.
Aku merasakan perbedaan yang begitu terasa. Baru saja aku berada di tempat yang ramai dan kini aku berada di tempat yang sepi, menunggu bis tiba. Aku sudah memprediksi bahwa pada larut malam seperti ini, bis tidak akan ada yang beroperasi. Sekarang aku menerima konsekuensinya. Daripada aku harus bertemu dengan temanku, aku tidak tahu harus menunggu kendaraan umum jenis apa di halte ini. Sedangkan untuk naik taksi biayanya cukup mahal untuk sampai di rumahku. Aku melirik jam tanganku dan waktu sudah berganti hari. Beberapa jam kemudian pagi hari tiba dan bis akan beroperasi kembali. Sebaiknya aku menunggu saja. Aku bisa menjaga diriku sendiri meskipun aku seorang perempuan. Dan yang terpenting, aku tidak akan bisa tertidur pada malam hari. Tapi, sebuah mobil berhenti tepat di hadapanku. Dia menyalakan lampu hazard dan keluar dari mobil. Apa yang sedang dilakukan oleh manajer itu? Aku berusaha mencarimu karena aku tahu saat jam seperti ini akan sulit mencari transportasi umum. Tapi saya sedang menunggu taksi. Ucapku bohong. Masuklah, kau akan kedinginan jika berada di sini. Bertahanlah. Aku harus menjadi seorang gadis polos di hadapannya. Rumahmu di mana? Aku terdiam. Aku sedang memutar otak untuk berpikir di mana sebaiknya dia menurunkanku di arah yang sama dengan rumahku tapi tidak terlalu jauh. Di jalan X, jika sudah memasuki jalan itu, nanti akan saya arahkan kembali. Aku tersenyum malu-malu. Kami terdiam. Tapi, dia selalu melontarkan beberapa pertanyaan dan aku menjawab seperlunya. Lalu kami kembali terdiam dan beberapa menit kemudian, dia kembali bertanya. Selalu seperti itu selama perjalanan. Aku benar-benar tidak nyaman. Sepertinya kau seorang perantauan. Di mana tempatmu berasal? Tolong belok ke kiri dalam beberapa meter ke depan. Maaf Pak, sepertinya saya kurang nyaman jika harus menjawab pertanyaannya. Saya sudah sampai, terima kasih atas sumpangannya. Dia menghentikan mobilnya, kemudian aku bergegas pergi. Sepertinya dia tampak kesal, karena dia tidak merespon perkataanku dan aku bisa melihat sedikit raut wajahnya. Aku tidak peduli. Aku tertidur sesaat. Kilauan cahaya matahari membangunkanku, saatnya tiba untuk bekerja di rumah sakit jiwa. Aku bertemu kembali dengan manajer itu. Tampaknya dia memang sudah menunggu di sini entah berapa lama. Dia berdiri di balik mobilnya. Keningku berkerut, aku tidak suka jika harus diikuti seperti ini. Dia seperti laki-laki penguntit. Maafkan aku jika kau merasa tidak nyaman. Hanya saja aku tampak khawatir melihat keadaanmu malam itu. Aku membawakan sesuatu untuk kau sarapan. Aku terdiam. Sepertinya kau hendak pergi bekerja. Maaf Pak, saya benar-benar tidak nyaman jika Anda harus mendatangi ke tempat tinggal saya. Aku pergi mengabaikannya. Tunggu. Aku menghentikan kaki dan membalikkan badan. Ya? Aku tidak akan mengulangi kesalahanku lagi. Makanlah ini untuk sarapan. Aku membawakan beberapa obat dan vitamin. Beristirahatlah beberapa hari jika kau masih merasa tidak enak badan. Aku mengizinkanmu untuk tidak masuk kerja. Terima kasih. Aku pamit dan pergi. Aku tidak butuh itu semua dan aku tidak suka menerima pemberian dari orang lain. Di perjalanan menuju rumah sakit, aku membuangnya. Aku tidak akan mengira jika hidupku akan dihadapi dengan percintaan. Aku belum tertarik akan hal itu. Aku lebih menyukai hidupku yang sekarang dan nanti. Tanpa laki-laki yang bisa menyakiti hati seorang perempuan kapanpun itu. Karena luka di dalam perasaan lebih menyakitkan daripada luka yang tergores di salah satu anggota tubuh. Aku sudah merasakan hal itu meskipun bukan dari lawan jenis. Tapi, aku sedikit tidak percaya dengan laki-laki itu. Siapa dia sebenarnya? Tidak mungkin jika dia menyukaiku begitu saja. Pasti ada alasan. Akan aku cari tahu nanti. Suster?
Gadis itu membuyarkan lamunanku. Maaf, sebaiknya kau lanjutkan lagi ceritanya. Aku sudah menyiapkan, sebaiknya kau baca saja." Tampaknya dia sedang tidak ingin berbicara. "Baik, terima kasih." Kemudian dia pergi. Aku membawa beberapa berkas pasien untuk dikembalikan di tempat semula, tapi di sana aku melihat laki-laki itu sedang berjalan ke arahku dengan tangan yang sedang membawa sesuatu. Dia melewatiku begitu saja. Mengapa dia seperti itu? Bukankah baru saja kemarin dia mengobrol denganku? Mengapa dia sudah tidak mengenaliku? Laki-laki pembawa bunga mawar berwarna hitam itu cukup aneh. Aku mengabaikannya dan pergi menyimpan berkas di tempat asalnya. Beberapa jam telah berlalu dan jam kerjaku telah berakhir. Aku mulai mengganti pakaian di ruang ganti. Beberapa teman kerjaku sedang asik membicarakan sesuatu. Aku memang berusaha tidak mengupingnya, tapi suara mereka membuatku mendengarnya. "Kau tahu pasien itu? Aku dengar kemarin dia mendapatkan sebuah bunga dan sekarang dia mendapatkan sebuah hadiah dari laki-laki yang sama. Ah, begitu beruntungnya dia. Kurasa laki-laki itu menyukai gadis itu." Masa bodoh, aku tidak peduli. Meskipun laki-laki itu berkencan dengan teman SMA aku dan menjalani percintaan secara diam-diam dengan pasienku, aku tidak peduli. Aku berharap tidak terlibat di dalamnya, akan lebih merepotkan untukku. Besok adalah hari Minggu. Aku melewatkan jam kopiku tadi pagi. Sebaiknya aku mencari sebuah kafe terdekat dan menikmati secangkir kopi di siang ini. Karena aku tahu jika hari ini aku akan terjaga sepanjang hari dan besok adalah waktuku untuk beristirahat. Aku memandangi sebuah cangkir kopi berisikan americano. Sepertinya aku harus berhenti bekerja paruh waktu di tempat itu dan mencari tempat lain. Mungkin sebaiknya aku pindah dari daerah sini. Manajer itu tidak tahu di mana aku bekerja penuh waktu. Sebelum semuanya terlambat, sebaiknya aku melakukan satu persatu. Aku akan memulai berkemas barang-barangku. Aku beranjak pergi. Temanku berhasil menemukanku. Kami saling bertatapan. Aku tidak tahu harus berkata apa. Seluruh anggota badanku terasa berat untuk digerakkan. Apa dia masih mengenaliku? Seseorang membuyarkan kami. Sepertinya aku pernah melihat wajahnya. Dia tampak tidak asing. Laki-laki itu berbicara kepada temanku. Dia adalah seseorang yang aku temui tadi pagi di rumah sakit. Dia masih mengenakan pakaian yang sama. Aku memberanikan diri untuk mengucapkan sesuatu. "Apa kau masih mengenaliku?" Dia berlari ke arahku dan memelukku. "Tentu saja. Bagaimana kabarmu? Apa kau baik-baik saja?" "Ya." Aku berusaha agar terlihat seperti teman lama. "Sepertinya kau banyak berubah. Aku hampir tidak mengenalimu." Aku hanya tersenyum. "Kau juga, tampaknya sekarang jauh lebih cantik." Aku melirik laki-laki itu. "Ah, maafkan aku. Sepertinya aku harus pergi." "Aku tidak ingin mengganggu kencanmu," aku berbisik. Tidak, dia pasti mengerti karena aku sudah lama tidak bertemu denganmu." Padahal aku sudah hampir bisa lolos dari pertemuan ini. Aku membatalkan rencanaku hari ini dan bersikap sebagai diriku pada masa lalu. Kami berbincang-bincang.
Setelah kejadian saat itu, dia memutuskan untuk menyelesaikan sekolah di sana dan melanjutkan perguruan tinggi di sini. Berbeda denganku yang langsung pergi ke daerah lain untuk melanjutkan sekolah dan perguruan tinggi. Setelah semuanya selesai, aku memulai bekerja di tempat ini. Ternyata aku salah, akulah yang seharusnya tidak berada di sini. Memang benar, sepertinya aku harus segera pergi dari sini. Aku harus mengajukan surat pengunduran diri di tempat kerja paruh waktu dan penuh waktu. Dengan terpaksa, aku harus memakai sebagian uang tabunganku untuk pindah dan menyambung hidup selama aku berhasil mendapatkan pekerjaan. Dia tidak tahu di mana sekutu buku berada, sama denganku. Tapi, dia berusaha mencari-cari di mana keberadaan kami. Padahal sudah kubilang, janganlah mencari keberadaanku, biar aku saja yang menemuimu. Nyatanya, kami bertemu secara tidak sengaja, bukan? Aku tersenyum. Bagaimana jika kau memberitahu nomormu? Aku tidak ingin kehilanganmu lagi. Kuharap kami bisa berteman untuk selamanya. Aku pikir aku tidak bisa. Aku tidak membutuhkan siapapun di dunia ini. Aku sudah biasa hidup menyendiri. Maafkan aku, ponselku sedang mati. Tulislah nomormu biar aku yang menghubungimu. Lagi dan lagi, tampaknya kesal. Maafkan aku tidak tahu nomor ponselku, sungguh. Dia kembali tersenyum. Aku melihat laki-laki itu sudah mulai bosan. Aku merasa tidak enak jika harus mengganggu pasangan yang sedang berkencan. Aku mulai mengakhiri percakapan dan pamit pulang. Wajahnya tampak sedikit muram ketika tahu jika aku harus pergi. Aku harus menyiapkan diri hari ini. Sebaiknya aku segera pergi dari sini. Aku menyerahkan surat pengunduran diri ke tempat aku bekerja paruh waktu. Aku yakin jika di hari libur seperti ini, manajer itu tidak akan datang bekerja. Aku menyerahkannya kepada seniorku. Tapi, aku tidak bisa secara mendadak berhenti bekerja di rumah sakit jiwa. Malam ini, aku akan mulai berkemas. Sial. Kenapa hujan harus turun malam ini? Aku hendak berlari untuk berteduh. Namun, seseorang memberikanku payung. Aku melihat ke belakang, siapa orang yang sengaja membuatku agar tidak basah terkena air hujan. Manajer sialan itu. Mengapa hidupku bagaikan drama seperti ini? Aku membencinya. Apakah kau benar-benar seorang penguntit sekarang, ha? Aku mulai menunjukkan sikap asliku. Aku tidak peduli, aku sudah tidak bekerja di tempat itu. Bukankah sudah kubilang, tetaplah beristirahat di rumah. Mengapa kau memaksakan diri untuk bekerja? Sepertinya dia hanya tahu jika aku akan bekerja malam ini. Padahal, aku baru saja mengundurkan diri. Jangan pernah ikuti aku lagi, aku tidak ingin melihatmu. Aku berlari meninggalkannya. Badanku basah kuyup. Sepanjang perjalanan pulang, aku menggigil kedinginan. Jika bukan karena manajer sialan itu, aku bisa berteduh hingga hujan cukup reda. Sebaiknya aku merapikan diri dan mulai berkemas. Tempat ini sudah tidak aman bagiku. Tapi, entah mengapa, tanganku secara tidak sadarkan diri membuka buku milik pasien itu. Larilah sekarang juga. Aku segera menutup buku itu dan pergi ke kamar mandi.